Кӑҫалтан Раҫҫейре зоопарксене, цирксене, океанариумсене ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеттермелли саккунсем вӑя кӗнӗ. Халӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх сӑнавӗн тӗрӗслевӗ урлӑ тухнисем ҫеҫ хӑйсен ӗҫне малалла тӑсма пултараҫҫӗ. Ку енпе Чӑваш Енри икӗ зоокӗтес лицензи илме пултарнӑ. Ҫак документ чӗрчунсене йӗркепе ҫирӗплетнӗ пек пӑхнине ҫирӗплетет. Лицензие тивӗҫнӗ зоокӗтессем Чӑваш Енре ӑҫта вырнаҫнӑ ыйтӑва Юлия Адюкова репортер уҫӑмлатӗ. Ой, смотри, кролик. Тетя, господи, как тебя зовут? А подожди, прочитаем. Как тебя зовут? Ну, кролик. Кролик, палан, упа, верблюд тата ытти хӑйне евӗрлӗ чӗр чун. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ ращинчи зоопарка ачасем ҫеҫ мар, аслисем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Татьяна Федорова та ҫемйипе пӗрле хӗллехи вӑхӑта кунта ирттерме кӑмӑллать. Пире кунта питӗ килӗшет. Чӗр чунсем кунта питӗ нумай. Питӗ хитре чӗр чунсем, лайӑх чӗр чунсем кунта. Эпир кунта, конечно, килмен малтан. Вара халь килсе кӑтартас терӗмӗр ачасене. Потому что пӗртте вӗсем кунта пулман еще. Вӗсене питӗ интересно ҫавӑн пек чӗр чунсене курма. Нарӑс уйӑхӗнче зоокӗтес чӗр чунсене тытма ирӗк паракан лицензие тивӗҫнӗ. Ҫак документ Потап ятлӑскер упа та, Марл палан та тата ытти чӗр чун вырӑнӗ те куракансемшӗн хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетет. Кунта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Сӑмахран, чӗр чунсем пурӑнакан читлӗхсене йӗркепе килӗшӳллӗн тытаҫҫӗ, йывӑҫран тунӑ конструкцисене дезинфекци краскипе сӑрлаҫҫӗ тата ытти те. Малашне те зоолапама ҫӗнетсе, аталантарса пыма палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен паркри «Ковчег» зоокӗтес лицензие тивӗҫнӗ Чӑваш Енри иккӗмӗш лапам. Вӑл 2010-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Унта халӗ 150 ытла чӗр чун, 40 ытла кайӑк-кӗшӗк пур. Лицензие тивӗҫнӗ зоопаркра вӑй хуракансем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах май, чӗр чунсем пурӑнакан читлӗхсене таса та хӑтлӑ тытса тӑнипе пӗр танах вӗсен температурине те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни чӗрӗ чунӑн апат-ҫимӗҫӗн ветеринари сертификачӗ пур иккен. Ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗни хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗн пӗлтерӗшне ӳстерет. Эппин, чӗр чунсем лайӑх условисенче пурӑнӗҫ, вӗсен хуҫисем вара яваплӑрах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерия Егорова, Семен Антонов, Никита Павлов.